94.7 FM. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Aplikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Sintonisá BQ. Oyente bon dia. Bon bini na bo programa di Tur Djasabra Mainta, Beku. Beku ta un programa di historia y di cultura cu tur siman djasabra nos ta aki pa presenta oyente e programa. Un cordial bon bini na tur nos fiel oyentenan cu semper ta ey. Y nos ta mainta hunto cu mi colega Chon Teodora. Chon bon dia. Bon dia Buis Tio, bon dia Yoroli y nos oyentenan tambe cu ta ey firmemente tur me ainda un bon weekend. Mi ta kere awe djasabado ta bira un djasabado hopi exitoso tambe pa nos tur cu informacionnan bunita y positivo. Y asina ey mi ta kere laga mi cuminsa un bes duna. Un par di, laga nos bisa, informashonnan positivo ku a sosodé den e dianan ku a pasa. Mi ta kòrda siman pasá nos a tin un enkuentro na Avanti kaminda ku nos a risibí di Avanti e kalènder di Antriol kaminda ku ta un proyekto di Avanti. Kombiná ku nos tur ku por a pone nos granito aserka, el a bira un un kalènder masha bunita mes, ku diferente kas bunita i limpi, kurá limpi, pafó di kurá limpi, bon tené den Antriol. Tin hopi hopi mas tantu kas, pero no ta tur bo por pone riba e kalènder. Jammer, pero bo tin ku skohe. Anto asina e ta nos a saka. Diferente potret di e kasnan nos ta kere ku ta kumpli ku e eksigensianan di limpiesa di un bario. Anto asina nos a yega na un kalènder masha bunita mes. Mi sa ku si mi mustr'é aki na na Tio Rolly, mi mustr'é asina aki e ta sali bon na na un tiki mas dilanti asina. Laga buiso aki mami. Asina e ta ku nos a skohe diferente òf e komishon a skohe diferente tipo di kas i ku nan kurá limpi etsetera. Pasobra esaki ta e intenshon pa wak kon leu nos por Yuda hende pensa i sugerí na hendenan i hasi hende konsiente ku kaminda bo ta biba si e ta limpi i bunita mas dushi bo ta biba. Mi ta kere no tin niun hende ku lo por ta kontra di un situashon asina aki i mi tin ku gradisí tambe tur esnan ku a yuda mi pensa pasobra tabata un idea ku mi ta kana hopi tempu kuné. Anto ora m'a topa ku mi bon amiga Lucrecia Martes Dortelina, Lupe, e proyekto a bira konkreto i el a wòrdu realisá. Pasobra mi tin mi kier a gradisí Lupe tambe inmensamente pasobra ta un dama ku ta move pisá den bario, ta un dama ku ta wòrdu respetá tambe i e ta hasi su trabou manera debe ser. Ta nos ku ta habitantenan di bario tin ku kolaborá kuné, rospondé na ora ke yama nos, bini na bòshi pa nos por logra kosnan bunita pa nos bario. Esaki ta un ehèmpel ku nos por duna otro bario, mesun kos nos tambe ku otro barionan hasi kosnan positivo tambe ta ehèmpel pa nos tambe. Asina ki mi ta kere Boneiru tin ku sigui desaroyá. Ki bo ta pensa Buis? Exactamente Chon, mi ta haña un proyecto magnifico. Si cada bario pensa algo, anto nan por bin cu nan proyecto. No necesariamente e mester ta. Algu manera esun di Antriol bai riba por ehempel un kalender pasobra nos ta bai imitá otro no tin mester tampoko. Kada hende mester por tin nan propio kreatividat bin ku otro idea anto e ora ku lo bo mira ku lo sali hopi idea. Mi ta ami ta apoyá e tipo di proyektonan aki masha masha tantu pasobra nan ta bon. Tio Rolly bon dia. Mi ta kere yama bo bon dia paso mi ta ripara ku bo. Kote boka. Si, pero ya, komo ku bo papia bo a konta. Kote boka bo papia. Si, no, mi ta duna un idea, mi ta bo. Mi ta duna un idea pa e siguiente, e siguiente. E siguiente rondo. E siguiente rondo. Siguiente rondo, saka bo trae di kunuku plantá. Oh, bon. Bon, e ta un. Motivá hende pa. Sí, claro. Ta cosnan, ta cosnan simpel, pero ta cosnan cu bo duna hende animo, no? Manera esaki mi nos a pensa, y tin hende parti nota riba dje tambe di entrevistanan nos a haci ke don y casnan, tambe nan ta bisa, sí, cada un, si bo tin un beciña bo ta. Kon bisa, animá e besiña tambe pa pa tene su lugá limpi manera abo ta hasié. Anto ora bo hasié tambe no sa ke e shushi benta pa trai kurá no, den den mondi pa trai warda i djasabado seli selibon mi ta bro brua ku selikor pero selibon ta tin su lugá habrí na lagun kaminda bo por depositá bo bo shushi. Sí. E ta e ta un proyekto bèrdat sumamente interesante. I e ora e ta e ta trese hende den movishon. Claro. Pone hende su mente funshoná un Claro. tiki pasobra bo pone por ehempel manera un un contest bisa ban hasi algu pa plania algu anto ora mas hende ta bin ku mas idea. Claro. Ora bo por skohe over di kua idea si. Nos tin oyente na liña. Oyente bon dia bo ta den aire. Ah, bon dia eshonan presente. Aki ta ku Veronica Mercera. Mi ta skuchando, mi ta haya e inisiativa di e asuntu di kalender masha masha bunita mes. E ta algu masha bon mes. Mi ke felisitá Chon i tur esnan ku a hasi esaki pa e bira posibel. Ok, pasa un bon dia. Masha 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 danki. I esaki ta e animo ku bo ta haña tambe ora ku bo hasi algu ku hende apresiá. Anto ri mi ta kere e ta duna ehèmpel tambe na otronan ku ta kana hopi tempu ku un idea sin por yega asina leu di realis'é, pa aserká i kana i papia ku hendenan ku bo ta kere ku por yuda bo. Pasobra masha tempu a kana ku e kos aki anto. No ta haña e kalender bunita eso. Esaki na. Mi tin uno ku mi a yega i haña di un kompania ku nos ta tin un programa di dje. Anto nan a pone riba kada un di e kosnan ku nan a pone típiko, manera esnan ku tabata toka na nos na Boneiru aki, nan a skohe un boto kanta man, anto nan a pone riba dje Rolando. Masha bunita, anto m'a keda ke kos ei ku un rekuerdo. Mane esei, e kalender ei mi ke sigur pa un rekuerdo pa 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 eternidat. Donde ta ei? Mi ke desapunta bo, pero mi mi ta mi ta warda te, mi no ta warda, pero mi ta mi kier a bisa bo ku ora ku programa kaba mi ta wak kon mi por duna bo unu. Pero nos ta awor aki actualmente nos ta partiendo nan den bario, un ta tur tur hende den bario lo por a ricibi e caba paso ta e momentonan cu nos por nos a core pasa y ta tiende cu mi no haya na cas mi tin wak wak despues etcetera pero nos tin intencion segun Lupe e e laga nos bisa ora cu caba den bario e Habitante òf e hende ku a nase, laga nos yama e mucha antriòl, ku ta biba den otro bario, ta yega na bùrt pa haña un te kaminda ku ta yega, anto nos por duna e hendenan tambe ku ta kolaborá ku nos. Manera Buisje ki mes a yuda mi saka potrèt i awor aki nos ta den Beku, mi ta kere un tin. Ta kita nada ku bo paña unu. Komprende? Bo ta ward'é pa semper. Mi ta kere segun aña ta pasa bo ta bo meta skibi riba dje 2020 awor aki nos ta bo bo meta nota riba 2021 sigui kuné bai. No, paso bo sa ku nos aña e koen 2013 segun mi. kòrda presis e e fecha pero na 2019 e fechanan a kai igual igual ku e dia. Sí, sí. I bo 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 sa no sa tin kalendernan asina bunita den pasado mi mes ta kòrta e ora ku e e aña pasa mi ta kòrta e figura òf e pòtrèt ku tin riba dje mi ta ward'é. Sa tin sa tin kalendernan grandi di kompanianan grandi fuerte nei nan sa tin bunita pòtrèt panorama riba dje anto bo ta kòrt'é tin ora pone den leshi warda ke men di sigui esaki lo bira un asina mi ta kere i mi ta mi ta masha masha kontento mes ku e idea por a realisá i tin hopi mas idea ta bini tambe pasobra tin. Huntu kuné nos tin un lista kaminda ku nos a pone e kalendario di aktividatnan na Avanti. E loke bo ta mira, si bo tin chèns bo ta pasa tuma parti na e charla òf loke sea ku tin. Hopi bon inisiativa di Lupe i su. Grupo. Grupo, e ta interesante, e ta enkurashá i e ta stimulá otro hendenan pa nan pa nan hasié. I una bes ku bo sa kiko tin tambe, bo ta buska, bo ta yega. Bo ta prepará. Sí, sí. Bo ta, bo ta keda na distansha pasobra ki ta pasa ta ta un kos pa bario. Sí. Tur hende lo mester kontribuí, lo mester por yega serka a hasi algu. Anto hopi bia bo ta kana ku idea, bo ta kana ku plan, pero bo no sa kon pa realis'é. Awor si bo yega, bo a tira bo idea, bo a bin ku bo idea, bo por haña sa ku ta algu ku ta faktibel òf kos ku nan a bisa no esaki por, pero a lo ménos bo a trese un idea dilanti. Anto si kada hende òf diferente hende bin ku diferente idea, bo ta haña kos pa henter aña. Bo tin actividad. Sí. Y esey, esey no, no buis, Lupe ta un, un persona cu cada bia ora mi papia cune, e ta bisa, bo sa Chong, mi tin idea, nos ta planea cierto cosnan, pero ora mi bisa nos pasa den bario, nos manda e cosnan radio, keseynan, e nan no ta presenta manera mester ta. Laga nos bisa. E WP tin hendenan ku ta bin ta representá e grandura di Antriol. Anto esaki ta un idea tambe ku e e lista di aktividatnan la pone den e kalender. Mi ta kere ta hopi bon pasobra si bo si bo ta bini bo bo ta wak bo ta wak kua fecha lo ta kumbiní bo ku bo tin e posibilidat pa bo bini. Ke men dice ki bo sa adelantá komo bo plania bo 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 kosnan ku bo tin di hasi. Ma e un bon idea pasobra. Kada hende tin bia tin ku bisa hende boka pa boka no ke men dici ki mi a tende algu mi ta bisa bo pero tin ora en ta bai anto si bo tin un kalendario bo ta plania bo kosnan. Adelanta. Si. So asta plania mes ku bo plania kos pa plania ku bo plania tin bia e kos no ta no ta no ta bai. Si tin ora ta sali kos urgente mei mei ku ta pari. Si. Bon, awe mainta nos nos a sali nos a kombersá di e kalender di Avanti i Antriol ku shon un menshoná ku tin preis ni nada na dje. Pa e oyente sa si ta kos ku no e por kumpra òf ta. Pa habitantenan di Antriol so. Sí. Te asina leu ku Lupe a bisa mi ta nos gratuitamente nos ta partié pa e tur habitante di Antriol. Te asina leu ku nos por alkansá tur pasobra si nos haña un kaminda manera mi a pasa dos tres kaminda kaminda ta tin kachó asina grandi ku mi por yega n'e mi sa ku ta ku Ku ta ku kiko e un brievenbestel ta ta pone e koe den brievenbus ei. Of e brievenbestel sa ta amigo ku e kachó paso e kachó manera e kachó ta hasi mi ta yega ni ni un meter leu for dje kura esei ta duel mi ku nos no por pone p'e persona ei. Anto bia eseinan ta e E kosnan ku por stroba no, pero ku tin nada ta stroba nos ta yega te asina leu pa entrega e kalender. Pero despues m'a komprende ku di Lupe ku asta e muchi antriolnan. ku no ta biba den Antriol ta yega na beurt. Hopi bon. Te asina leu ku e kantidat yega. Mi no sa kuantu presis a druk, pero te kaminda ku Lupe ta organisá esei. Awor tio Rolly ta kai den e kategoria ei? Mi sa, pasobra mi sa ku tio Rolly a biba den Antriol, a yega i biba den Antriol. Mi no ta mira e ku steker tampoco. Mi tambe misa den Antriol si. Oké, well, bo por kai den e Si, no, mi kategoria. por kai den e kategoria, so mi ta bai misa den Antriol. Si, ta bon. Den Kaya Maria. Mi ta kere ku tio Rolly mester por por bini Ma, ma, remarca. ma, Manera ma, un e, ma manera. yuda basta mucha esnan ki siña toka drum band tambe den den Antriol, Sí, sí, na, na, na e sporthal di nos ei, Sí, na ba Kaya con- Ramona. Sí, ba contribuí, Mi ba ta, mi ta, mi contribuí. ta, mi ta, mi ta kòrda e, e kayanan. Wel, mi, mi ta sòru pa eh, es, mi ta duna be di mi. Mi ta sigur ku bo, ku bo ta den. Manera eh, eh, meneer Arthur Sealy tambe ta un persona ku a yuda mi kore rònt, saka par di potrèt, duna mi idea, etcetera. Tambe mi ta kere mi sa ku lo e por haña kaba paso mi ta ta e fin di aña. Pero e tambe por ehèmpel ta un hende ku a biba den Antriol, mi komprende. E tabata biba a hopi serka mi kas mes e tempunan ei. Pero. Ya, te kaminda ku por nos ta nos ta nos ta kumpli ku e hendenan ku ta interesá. Tin hende a bira asina kontentu, ta tin hende asta manera Buis a puntra ku ke tin un preis kologá na ne, ora mi a duna e un persona dos tres, nan a puntra mi pero kuantu mi tin ku paga pa e kos bunita aki? Ora mi a bis'é ku ta gratuito e el a keda boka abrí para. Pasobra No, ta ferwagt. sinceramente e ta hopi bunito. Bo mira e cas, e prome cas, cas di Adrey, masha bunito mes. Y ta duna bo un splicacion tambe di cada un di e casnan. Sí, esey a, esey Arthur a haci tambe den e comision cu a scoge e casnan. Pero mi ta tin un idea, mi sa, mi ta plantea cerca, cerca mi amigo Boy. Wak kon leu e por kristalisá meskos ku ta saka kara di boneriano. Mi a pensa ku lo por saka e kasnan, ya, ku bo saka den Antriol òf rònt Boneiru mes bo haña un kas bunita tene. So mi tin, mi a mira hopi kas bunita tene i nan kurá limpi, nèchi pa saka esei pone sikiera un be pa luna bo ta saka un dje kasnan i pone den korant. Papia over dje. Esei ta anima otronan tambe pa Hasi meskos. manera nan por. Un ta luho bo kas mester ta, pero e mester ta limpi i drechi tene i bo alrededor. Esei ta, esei mi ta, bon bo saka shushi for den bo kura benta pafó, pafó kant di bo kura. No, e ora ei bo ta hasiendo mas malo ku bon. Si. Pasobra bo ta krea problema pa un otro. Claro. Anto hasta si ta riba tereno di gobierno mes bo ta tira tambe bo ta krea un problema pa gobierno pasobra ta ta ei na e shushi mester ta. Awor e de ku ku tin rol a bin kuné tambe mi ta haña unu magnifico bes di saka kunukunan planta of saka produktonan ku kunuku ta produsi. Exacto. Tin un persona bisa Ku e ta mucha Andriol. Mi ta bay bisa su nomber. Pero e e loke mi ta bisa tras di e e kos ei, ku si e no haña chon, no tin yorki mas tampoko. Ya bo sa ta ken. Amo. Esei ta, ya mi a pensa di hacer un largo caba. Anto mi tin, anto pa colmo mi tin ku pasa djei. Mi tin cruza celular mi bay rincon awe djis aki e mende mi ta mi ta bis'é e keda trankil no Sí, sí, sí. pa mi por pasa sikiera awe bay bin bek. Anto un otro un oyente tambe bisa cu Lupe ta un persona cu tin hopi bon ideanan y e ta un hende man hopi los, ta gusta duna. Sí. Sí. Bon, sa. Man los ta bon. Man los ta bon. Pero. Sí. Tin bia mester tin konopi den man si pasobra bo bira mucho los e ta kere ta tur kos ta ya ta ta un filantropo ta. E pero si pero si e man tin konopi den dje tin problema esei ta dal duru. Ai tambe tambe si no no nos si nos tur duna hopi bia bo por logra hopi kos pasobra hopi bia nos ta duna. tiki di nos mes. Dus manera bo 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 tempu, bo energia, bo loke ku bo por hasi, si bo ta ofresé esei na otro, bo por yega leu, otro por yega leu, bo komunidat por yega leu kon tal ku hende bin huntu pa hasi algu bon. Tin bia bo ta haña hende ta Ke hasi of nan ta hasi, pero mesora mester tin sèn envolví. Sí, sí, sí. Anto, ya, I, i, den e kaso aki ta un proyekto, anto ata lo bira realidat. Sí. I tòg e e resultado ta ku ta partié den bario sin niun hende tin mester di paga p'e. Sí. I, i, i mi ta kere, Dispensa, e loke ku Lupe ta hasi nen ta bisa Lupe nan tin bon idea, bo por tin bon idea pero si bo no tin un team hunto ku bo ku ta yuda bo realisa nan tambe ta bira ferfelu. I i si bo no sa kon bo tin ku bai Organisá tal kos òf pa sigui tras di e idea maske bo ta haña tin bia balkinan bentá den kaminda ku stroba bo kana, pero bo mester sa kon bo ta salta nan pa bo yega na e resultado tòg. Anto esei m'a mira den e figura di e persona ku yama Lucrecia Martes Dorteline. Mi ta kòrda mi ta yam'é Lucrecia hopi pasobra mi ta kòrda mi amigu Elion, Elio Flores ta Lucrecia ta yam'é. Pero biniendo bek riba e e hecho ku Lupe ta enkabesá e organisashon Avanti, Lupe ta e persona adekuá. Un ta un hende ku ta borotá ku bo, pero ora ke bo seka bo ke mester haña e kos seka bo, bo no ta kita bai djei promé ke keda kla ku e loke el a bin seka bo. Enton un persona asina mester tin mas, mester tin hopi mas na Boneiru pa Boneiru sigui desaroyá den bon direkshon. Ya, no ta tur biaha kosnan ta kana Fácil, pero bo mester tin e bo mester tin e energia i e perseverancia como tin cu sigui primi pasa bay, pasobra si bo ta convenci si e cos ta un cos positivo pa pueblo bo mester logr'e, bo mester purba na logr'e kico cu pasa. Anto mi ta kere. Mi ami ta masha contento cu cu e organisacion cu Lupe ta participa den dje pa desaroyo di Antriol. Pasobra si bo mira tres ehempel tin grandi caminda bo ta mira Plaza Chico Gulo con limpi y na ordo e lugar ta, con e ta wordo mantene. Anto si bo mira den stashi, e otro un parti ku nan tin den stashi. E esun den Antriol mas pariba, na na Vicente Gomez, e kaya Vicente Gomez, ta Patun, Patun Zaragoza su plenchi. Hopi bon tene, mi mes a mira un biaha kon un hende e sinti ta poko bruá, el a spuit kos na un dje pilar nei. Den korto tempu a Lupe a mira i a papi'é, mi ta kere pa hendenan sa tambe ku no ta asina mester ta, pero a limpi'é tambe mesora. A tin un pida tambe kaminda mi por a las e skarnir a kibra dje kos, mi bisa no, laga mi hinka tempu aden, tira un las einan pone na òrdu bèk, pasobra ku bo laga kos bai e ta bira dos, e ta bira tres, despues bo ta haña bo ku ruina. Ante kos ei mester hendenan mester bira konsiente di dje, meskos ku bo ta tene bo kas, tene bo alrededor tambe na òrdu. Mi ta kere ku Lupe ta e persona ku su tim, pasobra una bes ku bo ku bo e kabesante ta bon, e kurpa tambe mester ta bon. Mi sa ke ku Bush ta pensa, pero asina ei e situashon ta bai ora ku bo tin un bon organisashon hinká den otro. Sí. Semper si bo tin bon lider, e kosnan ta kana pasobra e lider ta inspirá e otronan i e kos ta sigui. E ta bai i bo por konta ku tin tin un vishon. Sí, klaro. Si bo no tin e lider ku ta trèk. Tin bia tur hende ta warda. Sí. Tur hende ta sinta ta warda ken ta sali, ken ta sali. Ma si bo tin un hende dinamiko ku ta move, e ta pone ku kos ta kana pasobra otro ku ta. warda, nan ta sigui bo. Sí, Nan ta claro. sigui e lider i einan bo ta mira ku e kosnan ta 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 bai den ta ta bin movishon. Sí. Pasobra si tur hende warda semper bo ta hende ku por por yuda bon ku ku den diferente kos. Sí. Hopi bia no boys, ami ami ta pensa mi tin hende ta bisa Mane hopi bia mi kasá mes a bisa mi, mi ta gusta bisa no. Anto asina di bia bo ta haña bo hopi koe hasi. Pero mi ta bisa boys, mi tambe hopi hende yuda mi den mi den mi karera pa mi a yega te asina leu kaminda mi ta. Tin hopi hende yuda mi den momento ku mi ta tin mester. Ta p'esei hopi bia mi no ta bisa un hende fásil no, mi no por, pero. Ta ta por mes, mi no mester por pa mi por bisa bo no. Bisa no. Pero y pensa mesor riba sèn, ki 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 sèn por yuda un den, ke men di ya, bo mester sèn pa bo por cumpra con nan bo di prome necesidad bo mester, pero ta sèn ta esun principal cu bo mester pa bo biba. Si, e voluntad, e voluntad di hende e ta e ta poderoso, si hende tin voluntad pa haci un cos tin bia bo ta. Bo ta ser asina kreativo ku e sèn no ta bin na promé lugá òf tin bia e sèn no mester ta ei mes. Sí, klaro. Pasobra bo ta logra e meta ku bo a pone di un manera òf otro. Sí. Ma si bo sinta ku tur kos mester tin sèn envolví den dje tambe, e ora ei bo por konta ku ta tur bia bo por bai logra bo metanan. Juist. I hopi bia tin bia e sèn ei el a Cubri e cos den momento pero e ta trece hopi problema tambe hunto cune. Tambe, esey ta cos. Paso tin hende no keda contento tampoco ke e sangre la haña. Ke men dice ki e situacion ta ta un manera cu cada ken mester yuda otro. Anto hopi tempo pasa nos a lanta den esey mira beciña cu beciña ta yuda otro traha haci trabounan sea ta construi cas loke sea. Mi sa ku tio Rory lanta den e epoka ei, pero e epoka kaminda ku tur hende ta bisa, wèl, bo, nos ta bin seka otro, anto pakiko? Mi ke mende di, bo no ta mester bai pone binti kai serbes ni nada dje kosnan ei, por ta un, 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 un boki kuminda, manera hendenan sa bisa e tempunan aya, ta sufisiente kaba ku bo ta haña hendenan bin yuda bo. Anto na nan turno bo tambe ta bai yuda. I te asina leu mi ta kere e kos tabata drai ku hopi hende ku tiki sèn, tiki posibilidat finansiero ta logra nan kosnan. E hopi di mi amigunan a traha kas asina i nos ta ta gewoon bai yuda. Nan ta tin tiki sèn, nan ta kumpra shen blòki e kinsena ei. Nos ta bai huntu, pega shen blòki nai. Despues di nan. Warda te otro bia. Si, no ta warda te otro bia, pero riba candela, riba konfooi banda ei, ta tin un un weya di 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 cabritu. Si. Dus, asina ei nos ta traha asin. Si, antes ei esei a bai perdi hopi. Mi ta ripara ku esei a bai perdi hopi. Awendia aki ora ku bo mester hende pa hasi algu pa bo, sali bisa bo kuantu ta paga. Sí. E, Anto, e bai. E kosnan ei ta kosnan ku nos tin ku wak bon, pasobra e por ta e ta daña mas ke ta yuda. E e parti sosial ta bai pèrdí. Pasobra no ta fásil bo bo topa un hende awendia ku ku tin e smak ei pa yuda bo. Pasobra bo mes a hasi hopi tambe. Pa yuda otro, pero ora bo beurt yega, bo ta bo daña e yudansa ku ku bo parti rond aya. Sí, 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 esei ta sigur. Sí, den e kasonan ei mes ta situashonnan hopi fervelo. Pero nos ta kontentu ku ainda Tio Rolly tin kos positivo y tin hopi hende positivo riba Boneiru. No, tin, tin, tin basta. Sí, eh, Mi a topa dos turista, el a, nan a bisa mi ku nan a bini Boneiru pa un luna. Imagina. Pero prome ku nan bin Boneiru nan a pasa na un di e otro islanan, y el a bisa mi ku. No, no pa desgabá niun, niun isla ni nada, pero ora ku el a yega Boneiru, el a sinti un, un, komo ta bisa, un siguridat mas, mas amplio. Sí. Despensa. Pasobra e tabata. Na un otro isla el a sintié manera muchu kon ta bisa? Insigur. Insigur. Anto ora ku el a yega Boneiru el a mira un un trato otro, nos hendenan ta kumindá mas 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 amabel, hendenan ta servisial, etsetera etsetera. Anto mi ta bisa ku si nos tur duna di nos parti na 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 e. E parti di turismo aki, sa Boneiru lo ta grandi aki par di dia gewoon den ora ku hendenan ta ta bini pa pasa nan vakansi aki na Boneiru. Bo sa hopi bia no Tio Rolly ku ora un hende asina bisa mi di El a bin Boneiru pa un par di dia. Mi ta puntr'é unda el a haña e informashon di Boneiru pa el a bin e promé bia. Sem sem mi ta interesá den esei. Mi sa puntra e hende tambe. Mesun kos tambe ora mi puntra hende asina mi sa topa hende tambe ku di otro islanan den bisendario aki. Ta bisa mi, Amo, no, ami por biba na Boneiru, amo. No, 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 Boneiru ta demasiado ketu. No, mi no por biba na Boneiru asina ki si, no, ki awor, ke mende tin ainda, no? Laga para pa, pa, pa laga nos bisa 30 aña pasá. I mi konse, mi, mi a yega traha na Radio Nederland Wereldomroep, anto e, mi a topa un kolega tempu ei di Kòrsou. Ta un bon amigo, nos a bira un bon amigo despues, awor aki ta defunto, defunto Nilko Roland. Anto mi ku ne a kòmbersá masha hopi mes sobre dje asuntu ei, pasobra ta habitante di Santa Maria ta. Anto e ta bisa mi, bo sa Chon, ami ta yega Kòrsou meinta kumpra mi pies di outo ku subi tardi. Anto e tempu a ya kaba. E tempu ku Boneiru ainda ta ketu ketu. Ami mes ta por a wanta e e e silensio ei en sierto momento, pero e hende a mira ku ei e ke biba. Anto bo tin tin mil i un motibu. Anto un motibu bo bisa ta asina. Ya, mi a bin Boneiru binti aña pasá. Ora ku mi a yega akinan. E m'a topa mi suanan ta toka e konan krioyonan aki. Anto nos tabata traha n'e momento den bou, nos ta traha kas ku eseinan. Te un momento toka e konei so, musika krioyo ta toka. Dado momento bo kuminsa fada ku nan, mi di nan rumannan ta grita, bon bon bon, boso a tin otro ku toka rumannan, toka konan drechi pa hende skucha bo. Sta cansa hende ke con aki ambu. E, nan di cu mi ta esaki ta musica. Cu e kensnan cu boso anda scucha na Corsou aya ki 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 ki. Cuminsa no, no, nos den discusion cu otro cu kico despues rato rato nan ta complace mi si nan ta bira radio rato por otro cu toca. Despues di un par di dia. M'a kuminsá sinti falta di e e kos krioyo. I awe. Tin ota krioyísimo awe. Sí, awe ta mi meta toka krioyo tambe. Anto mi ta bisa hopi bia ami mi no por skucha e otro kon ei, serio. Mi no por skucha otro kon ei. Tin kantikanan ku e muchanan tin ora ta. Mi ta tene muchanan ta canta, mi ta bisa ta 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 cual cantica ey? Es un poco extraño si, bo sa? Si no. Como? Un cantica un poco extraño no, amo para ke tom? Amo a scucha un biahe cantica ey bo sa, mi ni por mi por ripiti e coyo. Cantica ta mucho pisa pa mi. Awo bo sa den biaha mi mi ora mi scucha. Por poco dia mi a tene un pieza no, esun di. E no ta bai Paris ei homber. Ah ta, si si. E pieza ei, oh m'a gosa e koe homber. Si no? Si e areglo ei ta ta bunito homber, di mi mes ta bisa buba e koe homber. Ah danki tio. Ta areglo ei masha bunito mes, anto ami un ku mi ta gosa den e pieza ei, e manera di canta. Ku ta bai Paris ma. Si, si, si. Si, si, nos a pasa un aventura muchu teribel. Ta kende ta kantante? E, bo ke tende hecho? No, bo por pone un pido. Ya me laga bo tende un pido. Si, e ta, e ta, ta un aventura ku nos a pasa bèrdat na Paris. Ta kuantu aña pasa asina? Oh, diesnuebe ochenta i nuebe. Anto ni ami ni mi kasá ni mi dos yunan nos no por papia franses te ainda. Anto nos a pasa den par di kos, entre otro mi yu hòmber ke ke bai tualèt. Ami sa ki yama e kos ei, mi a pidi un mucha muhé ku no por mucha muhé ta komprondé mi por mustra direkshon di di mustra direkshon di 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 karson ku nan yama polis i rami den lugá ei. Anto te ora mi yega Bonaire ki mi net ora e bisa mi ta tualèt mi mester a bisa mucha muhé mi ta kos anto esei ta un di e kosnan pero mas tambe ta tin e mes na loket mi ku bakachi bon pa papia franses tin hende ku e mucha muhé ta mira awo kon ta bisa bo bai ficha ki mi ta gusta bo kara mes E kara desesperá. Tur e kosnan m'a pone nan huntu ora mi yega Bonaire mi di no mi ta bai Componé un cancion tocante di e cos cu mi a pasa den na Paris ei. Anto el a bira un exito asi cu ya di berdad e dia ei tabata un dia hopi agita, nos a pasa den hopi cos y e caminda cu nos a plania pa bay nos no a logra pa bay. Scucha un pida dje pieza aki. Scucha un pida dje pieza aki. Sí, tambe ta historia, no? Sí, ta historia. Ta historia, ta. Nos kere bai Sacre-Cœur, nos kere bai Arc de Triomphe, nos tur e koinan ei. Nos a tina e step feu landa pa nos bai nan, pero hopi kos ferfelu nos a pasa. Ban scucha un pida di Sí. Ban. Si un dia mi bolbe bai Francia, lo mi bai Marseille y Toulon, Bordeaux, Lyon y Avignon. Pero hamas lo mi bai bek Paris. Mi prome bishita aya na Paris. Un señorita con cara hopi fris a duna mi un trato masha malu mes. Talaga mi keda cu hopi dolo y cabes. Ayo Paris, ayo Paris, hopi mal recuerdo m'a keda di Paris. Ayo Paris, ayo Paris, ayo Paris, hamas y nunca lo mi bai bek Paris. Mi a trata na tur manera pa por a comunica cu ne. E mosa mal educa laga mi keda desgusta. Mi a purba na ingles, na spañó y na hulandes. Y pa ultimo hasta na mi propio papiamento. Mi no ta comprende François, mucho menos patois. Mi kier a bai Arc de Triomphe, Notre Dame y Sacre Coeur. Mi a bai Paris pa mi pasa bon, come filet mignon y bebe Beaujolais. Subiendo metro nan a pek mi pocket paga mi plan bai aya na Paris. Ayo Paris, ayo Paris, ayo Paris, ayo Paris. Ocho pa nusheba, lam. Oh la la! Mi a trata na tur manera pa por a comunica cu ne. Memos a mal educa, laga mi keda desgusta. Mi a purba na ingles, na spañó y na hulandes. Y pa ultimo hasta na mi propio papiamento. Mi no ta comprende François, mucho menos patois. Mi a bai Paris pa mi pasa bon Come filet mignon y bebe Beaujolais Subiendo metro nan a pek mi pote Laga mi plan Marie Aya na Paris Ayo Paris Ayo Paris Ayo Paris Ayo Paris Sí. Eh, ta manera. Ta, ta manera, ta manera. Piensa só na ducha, só vai se quieto. Só también mãe me sabe que não vai para isso, mas é maluco. So, nem nota para inglês, nem, nem, nem nada. Outro, so, não dá para inglês, nada. Então, também coisa que no por arriba nada. Sí, a mí también ya me poco fastidioso, ya no, eso, Sí, sí. Es como que ciego, eso, nada, Miguel Leza tampoco, mi boleza. Tú Sí, cuando no. parar de un... A mí Nanda no, ta un grupo na bij drenta de un de un lugar. Anto nanda ta tin un boa triao na na mango ta tin un label riba dje. Dus e meneer bisa nan nan no por drenta. De grupo ta ta grandi. Nan por drenta ke awe aki den. Dus e ora e un di persona nan a kuminsá diskutí ku nan i purba papia un tiki patuá ku kone ku nan. Pero na niun ta mane e meneer no ta ta contento ke men di henter e grupo a baila ke nan sin cumpra nada den lugar den. Sí, jammer, so ta, nan ta pensa ta aun este nan. Sí. Sí, e mentalidad. Pero anteayer ei Bush ta ta dia internacional di brasa, duna un brasa. Sí, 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 interesante. Kore bai seka, mesora ku bai seka tea Santiago aki, so semper mi a kustumá mi topa tea ta dami un brasa masha duru mes. Enton mi di ta mi beurt mi duna su brasa. Ah, si, ta ayer ta te ku ami no sinti falta di Jessy, so tur dia mi ta un brasa si. Esta bon, no? Sí, Bo ta pero bon, Bo ta bendishoná. Relaga. Sí. Sí. Bon, bo usa un brasa, e ta bon, e ta tene bo. Sí, sí. Sí. Un hendenan ku nunka sa haña brasa, nan haña un brasa e dia, mi ta kere e dia, e dia ta drecha. Sí. Pasobra, anto prinsipalmente ora bo haña un brasa serka tea, di sa ta un brasa masha spesial. E hende ta brasa duro, bo sa. E ta brasa mi manera mi mama oye ke brasa mi, bo komprende? Sí, sí, sí. Anto mi a apresia masha tanto mes a pasa serka dje. Chon, ta unda ta Buraku Blanku? Buraku Blanku ta patras di e e kaminda e ofisina di di dòkter Bernabela ta. Ei ta konosí pa Buraku Blanku dje tempunan ayá. Sí. So tin un persona bisa mi ku e ta di Buraku Blanku ke mende e ta basta peligroso. Sí. Ke mende ku e e kalender ei mester yega serka dje. No, no ta problema pasobra Mi famianan tambe ta sali pa djei. Nos ta mesun peligroso ku otro. Nos ta mesun peligroso ku otro. Ki lus a sende ki asina grandi riba no ki dje. Tiene na porta Mi ta djo. bebe por. Bebe por. Basta senti buraku blanku. Yo yo esperaba ku no. Pero nos ta spera si ku nos ta bay ricibi un bishita. Paso awe mainta nos mester tin un invitado hunto ku nos aki nan. Nos ta spera ku te a yega pa nos bay kombersa un tiki ku nos invitado. Anto m'a kombersá kuné un rato ei, e ta bisa mi ku ta na kaminda, awo mi no sa ku ta ku scooter amo ta bin òf ta ku outo. Sí, no tin ku puntra. Ora ke yega nos ta wak. Mester wak su drechi bon. Sí. E tin un, e tin un koe kareda si. Sí. Ta scooter òf ta kiko ta sin Bon mison. bini, Charlie, Marcelo Charlie Anthony. Bon dia. Bon dia. Chomber. Tuma asiento. Pero m'a tende fam buis Anthony ta mesun cos skibi tambe? Anthony o ta con a skibi Anthony di Charlie? Ta ora nos cuminsa conversa aki Charlie lo por bay yuda yuda mi. Charlie bon bini. Danki pa a rosponde riba nos invitacion. Awe bo ta hunto cu nos. Pa nos combersa un tiki. Na unda bo naci Chay? Laat mi cuminsa ora bo. Bueno, mi a naci na Boneiru. Na Boneiru bo naci? Si, na Boneiru mi a naci na Rincon. Na Rincon bo naci? Si, den aña cincuenta. Si. Anto, mi a bai Kòrsou ku dies dieskuater aña. Si. Dieskuater aña, ora mi a bin bèk Boneiru tabata na aña ochenta i dos mi a bin bèk Boneiru. Ki men bo no bai skol básiko na Boneiru? No, mi a yega te. Vierde te te vijfde klas na Sint Stanislaw School na Ba bin San na San Rincon. Dominico School? No, mi No, bin ta mi bisa bin bisa mi mi no mi mi no a conoce bo na school ta bisa e dia cu m'a conoce Charlie Anthony anto ngay cu auto cora. Sí, Anto nan a bisa Celica. e Charlie Anthony oe bisa su fama mescon cu mi pero mi conoce abo na school. Sí. Pero bo a bay Corsou cu diescuater aña? Sí, cu diescuatro aña anto M'a sigui skol na Kòrsou, m'a traha tambe na Kòrsou. M'a traha por lo ménos diesinku aña komo salesman di sigaria Richmond. Mi tabata un di esunnan ku a pasa den e promé atrakonan na Kòrsou. Kiko? Sí, na A kiko aña, atrako di bo? sí, na aña. Na aña ochenta. E e homber. E e tempo nan mester a corte den tong. Mi a pasa den den Marchena mi a pasa mi toma un desunan a pasa den mi tabata seis mea di sigaria a yami ku dos dos tipo ku a ku pistol unu kada banda di kabes pone asina aki puntra mi na unda e senta nan a yami e tempo mi a keda ku un trauma Mi hendenan, e kompania ku mi ta traha p'e, mirando ku mi ta tin hopi aña ta traha, nan ta ke pa mes kos, pero ya bo sa buis ku ma mi ta sinti mi trankil mas. Na Kòrsou e ora ei a baha mi Esei ta e motibu bo bin Boneiru. Boneiru? Si. Nunka nos no ta sa e kos ei, Charlie. Si. E tempu, e tempu e atrako a kuminsá na Kòrsou, nobo nobo, si. Esei ta un noticia no masha alentador. Sí. Pero ya, despues di tempo awo nos lo ke bai combersa cu bo Charlie awe mainta tocante di di festival di tumba, tocante di carnaval, pasobra hopi hende conoce bo den esei. Sí. Pero no den esei so nan conoce bo den hopi cos, pasobra na fin aña ora cu. Chapi di lucha. Durante ku bo risibi bo chapi di lucha ei ta masha hopi kos nos a tende ku bo a hasi riba e lugá aki. Entre tanto tambe ta tin hopi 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 informashon ku a sali liber over di bo persona ku hopi hende no ta na altura. Bon di sindikalismo nos sa pasobra nos konosé bo riba e tereno ei. Pero ora bo a yega Boneiru bo tabata karnavalista kaba òf ta na Boneiru bo a bira karnavalista? Na Boneiru bira karnavalista. Un kos ku mi ora mi yega Boneiru mi ta kòrda ku mi a haña senti bario Nikiboko e tabata será. No ta tin movishon den senti bario anto Elvio Cecilia a aserká mi e tempu ei pa mi bai yuda ku senti bario. Asina mi a kuminsá mi a drenta sentro bario Nikiboko. Dirigí Sandy Barrio Nikiboko anto m'a bira miembro di Bonaire Jaycees tambe i dor di Jaycees mi ta entra karnaval pasobra Jaycees a tuma e e proyekto di karnaval na aña 84 pa e tempu ei Eddie Frans tabata tin e komishon di karnaval anto nos komo Jaycees a tum'é komo un proyekto pa komunidat anto nos a duna un man. Anto asina di Miami a volví den den karnaval kuminsá na 84 a kuminsá den karnaval. Komo karnavalista? Sí. Bo a drenta un grupo òf a lanta un grupo? No, m'a m'a dirigí Mi ta den e komishon di karnaval, anto mi tabata tambe den grupo Alisio. Grupo Alisio. Mi tabata. Den Nikiboko. Si, den Nikiboko, korekto. Grupo bon, fuerte, Si. grandi. Hola. Anto, kiko a sigui despues? Charlie a drenta e grupo Alisio? Si, despues di ora mi a drenta grupo Alisio, ke mi a haña e smak den karnaval, mi a kuminsá e ora ei den e komishon, pero mi di. Tur aña ta tin un komishon di un persona, otro aña ta otro persona, mi di no, laga nos trete kos e ora i mi a lanta na 96 mi a lanta Fundashon Karnaval Boneiru ku ta ku ta Fokabo i mi a dirigié por lo menos mi a keda diesinku aña komo presidente di di Fokabo, ora mi a sali ora mi a sali di Fokabo si mi a stòp ku. Organisá karnaval, pero tòg mi a keda duna nan konseho i tambe mi a kuminsá ku un programa di na radio dunando informashon tokante di karnaval. Awo ora bo a funda e fundashon Fukabo ei, huntu ku ken mas ta tin huntu ku bo Charlie? Huntu ku mi mi tabata tin Elvis Flores, mi ta tin Irma, Irma Cicilia tambe tabata den, nos a tin Sonny Kuidama, Nos tabata un shete persona asina den e organisashon, si. I dus ora e temporada ei Komishon Karnaval di Boneiru ku ta dirigí pa Eddy Frans a stòp di funshoná. A stòp di funshoná i ora ei Fokabo a tuma e over, si. E fundashon Karnaval a tuma e. Awor durante ku abo ta dirigí Karnaval Bo mes tambe ta partisipá den Grupo Alisio? Sí, mi tabata den Grupo Alisio tambe. Sí, mi ta den Grupo Alisio. Bo ta kon bo ta hasi? Bo ta haña bo ta konflikto di interes? Charlie mes ta dirigí karnaval, Charlie mes ta den grupo. Bueno, ta tin un par di hende ta reklamá sí, pero ya, ami ta mir'é un kos normal. Anto ademas, un ta mi so tabata den e fundashon, ta tin mas hende ke mi a. Mi ta mi tabata dis traha laga bisa traha e programa traha e plannan nan nan tabata tum'é i ta i ta durante di di den marchanan mi ta den Alicio ke mi a normal ora otro kosnan e trabounan ta sigui normal si. Chon mi sa kon bon Chon konosé Charlie? Bon mi konosé Charlie tambe di. Na skol? No, asuntu di karnaval mi konosé Charlie tampoco na Kòrsou. Ora ku m'a mira. Pero e tempu ya traha ku e un tende kos na Kòrsou? No, mi e tempu por ta por ta lei pasa nada por ta e tempu ta ke aña ta ta ochenta i kuantu? 80. Ah aña 80. Ah e tempu ei ta nèt. Bon, e periodo ei ta periodonan ku bo ta move hopi, no? Anto e kosnan tin bia ta pasa sporadikamente, manera esei ta un di promé bia bo no debe pone tantu atenshon. E ta spanta bo si, pero mi ta kòrda ku ku nos a tende esei ku el a hasi un impakto asina grandi, manera bo ta tende nan mas kruel awor aki. Pero mi a konosé Charlie. Di kuminsá di prensa no di di su moveshonnan den karnaval. Anto laste nos a topa na e brindis di aña di gezaghebber anto nos a kòmbersá un rato na mesa ei pará. Anto mi a tende yen kos hopi interesante ku Charlie a konta mi e momento ei. Entre otro kon e karnaval a kuminsá na Rincon. Anto esei mi ke pa Charlie trese dilanti kon e prinsipio e ta ta. Kon e asuntu di di komo yama festival di tumba ku tur esei nan a presenpiá. Bueno, manera awor ke nos a bisa, nan ta bisa karnaval 45, pero e 45 nan ke manda karnaval huntu ku su tumba. Ke men, pasobra tumba kuminsá na aña 75, nos a kuminsá un festival di, nan a kuminsá un festival di tumba akinan. Pero hopi aña promé nan tabata selebrá karnaval, den dékadanan 50 i mi a komprendé. Mi mes a lanta mucha mira den kaya na Rincon. Tabata tin baliamentu den kaya. Ante tempu ei no ta kuenta di bisti manera ora ki nan ta usa payet ku kiko. E tempu ei ta kon kai karton, kai frishidèr ku mata ku kosnan asin nan ta bisti den kaya balia tres dia den kaya. Asin lo kuminsá. Anto na playa aki mi a komprondé tabata tin kaminda ku BSF ta ei. Nan tabata tin, mi ta kòrda hende nan a konta mi tabata defuntu Heid Koning aki tabata tin manera un un fie nos ta bisa un fiesta di disfras. Nan tabata tene un fiesta di disfras na playa aki. Pero e karnaval di kaya mes ta na Rincon la kuminsá anto despues lo bin playa. El a bin playa, nos por bisa ku e tempu ei tabata na Rincon tabata tin e steel band ku ta yama La Sala Kids, tabata toka fe nan balia etcetera. I den dekada den dekada sesenta e karnaval a bin el a bin kaya, anto na setenta El a kuminsá ku e tumba a drenta den. Mi ta kere Kòrsou a hunga un ròl hopi grandi pasobra e festival di e tumba di karnaval a kuminsá na Kòrsou despues nos a kopi'é aki na Boneiru. El a influensiá. El a influensiá. Pero bo ta bisa na Rincon ta tin. E manera pa cumpra cosnan extranhero ta tin hopi creatividad pasobra si nan ta usa cay carton cu ki pero con nan tabata hacié? Usando e esei traha disfraz ku nan traha kinan ta traha trahe ku nan e kai karton di Si ku un e tempu ei frishidianan ta bini na den kai karton si nan ta drenta den e kaha ku un bisti bo ta mira hende ta kaba mira pasa e kaha Pero pero di biken di ke men di pinta si etcetera Si nan ta pint'e ku kosnan asina ei ku. Tin potret di e tempu ainda bo ta kere bo. Mi no tin ningun foto di dje si. No. Pero nan tabata hopi creativo. Si, nan ta hopi creativo, si. Pero no tabata hopi hende tampoco. No ta, no ta cos, no ta hopi hende. Un par di hende tabata. Anto steel band ta ta e, Si, e steel band. musica cu ta anima nan. Si. Anto tiki tiki la bira e, e, ya, e sistema cu nan ta usa pa tumba awendia. Si. Y, y, y musica crioyo. Musico, musica crioyo, si. Mi ta kòrda e di esun di parti na na Rincon mi no ta kòrda, loke si mi ta kòrda e parti na playa aki ku den e lugá ku awendia ta yama BSF, antes segun e lugá ta yama ANV òf algu den e direkshon ei. Mi ta kòrda e bailenan e disfras ku ta tin ei den. Si. Esei si mi ta kòrda. Anto despues ku Manera Charlie ta bisa ku e karnaval a bai kaya na Rincon ya promé. Anto despues mi a mira Lasana Kids tambe bin toka den kaya na playa akinan. Korekto, si. E tempu ei ta Calypso nan ta toka si. Si, Calypso. Ta tin kue di tumba ainda. Ta tin tumba ainda. Ta despues ora ku e festival di tumba a kuminsá akinan, si mi tin mi a komprendé bon ku Tabano. Purieta Sí, es un. Mano Purieta es un a bini E a pionero. kuminsá, e pionero di Festival di Tumba. E promé Festival di Tumba tuma lugá na Teatro Oranje, den Teatro Oranje na Trioaley. Sí. Anto Antonio, Antonio Trinidad, Trinidad, sí. en paz descanse, tabata e promé Rey di Tumba. Sí. Sí, ma lo ta bon si Bano tambe por Ma, sí, ma, bel nos, laga pues nos sa kon e parti a bai e dia ei, kon ta Pues, ta riba e dia ei. Sí, casualidad ma ma scucha un pida di e di e entrevista cu ta cu banda tin na un dje radio emisora otro nan. Anto e ta tin poco cos masha interesante cu el a conta. Si e ta scucha e yama conta por ehempel caminda cu mi a scucha el a bisa cu e prome Cuando bisa e prome festival di di tumba ey ainda e ora ey nan tabatin e trofeonan yega Boneiru mes nan ta sali wak cu avion ta biniendo pa wak cu trofeonan por a yega y e manera cu nan a regla pa nan a parti e premio maya masha pret mes so nan a dicidi di Di hinka buska un manera pa yega na trofeo tòg, pa nan por a parti premio tòg e ora anochi. Anto e manera nan a kont'é, mi ta kere si e ta skucha awor aki lo ta bon ke yama kont'é mes kon e asuntu a bai Teatro Oranje. Anto despues el a sigui na otro kamindanan den segun tempu ta pasa, no? Segun tempu ta bai, ta bai stadion, e ta bai unda, e ta bai unda asina. Sí, e festival a pasa diferente sitio. E tabata la bai stadion y playa. E tabata na Gabichi Rand tambe. Gabichi Rand ta keda riba Kaya Nikiboko Norte kaminda ku Amado Felix tin su. Ta tin un ta tin un sitio patras ku nan ta yama Gabichi Ranch. Einan tambe la bai. El a bai Club Vitesse, JC Herrera, na Rincon tambe. Na Telbo. Na Telbo tambe el a bai. Ta uno mas, ta tin mas kamin ku el a pasa. E ta na Club Vitesse tambe. Diferente sitio el a pasa, pero e kamin ku lo. E festival kamingo la tuma mas tantu tabata na Stadion y Playa, anto a bon awor aki na Stadion di Rincon ta esun ke ta bai. Kuantu aña bo a sirbi den komo kabesante di e fundashon di karnaval ei? Diesinku aña mi a keda. Diesinku aña. Fe ki aña pa ki aña? Pasobra mi a lanta Focabo a lanta na Diesnuebe 96, anto mi a keda te na aña dos, 2000. Te na 2000 mi a keda. Ken ku ken esei ta huntu ku bo den den direktiva? Den direktiva. Bueno, tatin diferente persona, pero esunnan a inicia tabata ami cu Irma Cecilia. Irma ta esun hefe di Bovolke ora cu nos a lanta e fundacion hunto cu Elvis Flores, nos a tin Sonny. Pero despues tatin diferente miembro bin, entre otro manera Robo Sanchez tambe a bini acerca. Y despues cu bo a baha, Sonny Cuidama tum'e, despues Robo Sanchez a sigui cun'e. Te ora mi ta kere awor ki e ta asisti mas pasobra ki ta clave tini e por cabo ta on hold ora ki mi a comprende pero. Ke men ta clave ta organisa festival di tumba y carnaval? Y carnaval si. Tur cos? Tur dos si. Pero di tempo ku bo sa alante ei no. Konta nos un par di kosnan ku a pasa ku tabata hopi bon i ku a wanta ku a wanta bo mi kende diesinku aña den e asuntu ei. Bon, un di nan ku mi por bisa ta dia nos a selebrá 20 nos a selebrá 20 aña di karnaval. Anto Amstel Brouwerij a selebrá tambe. Mi kier sa ta 25 o ta cuanto aña ta serba ta tin fiesta na Kòrsou aya. I mi ta kòrda ku Amstel tabata duna e tabata sponsor karnaval akinan pero e no ta duna masha kos e ta duna un suma si pero nan na Kòrsou nan ta duna mas tantu. Si, Charlie despues un rato tin un oyente na liña. Oyente bo ta den aire. Maru bon dia na tur den studio ei y radio escuchanan. Escuchando e programa no, mi yega y bisa Charlie hopi bia bo el a menciona si cu carnaval por bisa ke nan a sali di Rincon manera el a bisa ma pero mayoria bia den e añanan cu carnaval a existi na Boneiru ta hende Rinconnan tabata na cabes ta dirigie. Pasobra mi kòrda Bamban Santiago nan a bin fi Aruba nan nan a tuma e koe over nan tabata kuné. Defunto Hermano Purier, Kai Mercera, despues bin Eddie Fransmes, despues ta bin Roy Yanga, mi kier sa Stanley Valentin tambe ta presidente di Comision di Carnaval un tempo, despues a bin Charlie mes tambe pa basta aña, y awor ki ta Juni Purier, ke men si bo mira ke men na Rincon no tin hopi talento, hopi smaak pa Carnaval, y si bo mira manera e John Pop ku ta tin siman pasa, E ta buta bo rekordá semen di pasado kon karnaval a ta den Rincon ku ta tur dia tabata tin djen pòp bo bisa e tempu nai ku Charlie bo kòrda manera bisa tempu di Lasana Kids ku ta riba un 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 trailer manera un palet asina e nan ta ranka e koi ku kabuya ku e base riba dje pasobra e otro stil bèn nan keda kologá na garganta pero ta tur dia ta tin bo bisa tin djen pòp den Rincon ku nan tabata hopi great i awor ki karnaval a bira mas luho mas komersial ku ta haña ku hopi hende lo no ta partisipá pasobra ku bo partisipá ya bo mester invertí pa bo tin un trahe bunito pa bo lusi den dje. Anto esei mi ta kere ya e karnaval a bira bunito el a bira grandi si ya nos tin ku desaroyá pero ta manera mi ta bisa i mi ta kòrda tempunan pasá na e ke meni kon karnaval a ta ku ta tabata hopi dushi ke meni den karnaval e tempunan. Danki. Danki Fenchi. E ta berdad? Si, locual cu Fenchi bisa e ta berdad. Pero Charlie, un lanta den Rincon e tempo nei? Paso te ora cu bo yega Boneiru e parti ei ta trae lomba caba. Si, e ta trae lomba caba, si. Si. Ke men bo ta bo ta tin saber di e loke cu Fenchi a conta ei? Kon e tata ku Lasana Geerts ku ta manera un palet esun ku dia ta toka e bas ahi nan pasobra ta riba e drumnan no e otronan panchinan ei ta kolga na garganta ama mire mi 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 ta komprende loke ka Mi Sa mi pasa den e pida ei. Mi pasa den e pida ei so manera bisa mi a bay Kòrsou fe chikí bon dieskuater aña pero ya. Mi tabata move basha riba kaya temponan. Manera lo lo ta bon si nan ta tin potret. Si. Pa por a exhibi pa hendenan mira paso hopi hende no ta no ta comprende por ta loke ku Fenchi ta splika. Ama mire dor ku ya mi tin un tiki mas tantu edat ma mira e e grupo ei toka anto kon nan ta ta trek e. Si paso eseinan eseinan. Un grupo ku ta toka steel band, ami ami a mir'é na Kòrsou. E garoshinan nan ta traha ei pa karga e e bari e barinan grandi henter nei. Bas. Si. Anto ta un ta dos hende tin ta hala, un kada banda ku kabuya nan ta hala pasa ku wiel e wielnan di draai nei bo dje. Ke men asina el a kuminsá te dia ku a Hinka tumba, tumba a bini na vigor. Pero. Pero manera Charlie bisa e tumba ta ta copia nos ta copia. Si, copia nos ta copia. Pasobra ta Corsou a a cuminsa cu e asunto di tumba prome modo cu la sala ke ta calypso nan ta ta toca. Nan tambe ta ta calypso na Corsou. Ta ora cu e tumba bini na vigor el a influencia. Hopi bia ta asina cu nan ta waya bay otro. Isla no y Aruba ainda tin su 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 calypso ta aguanta anto e tin su tumba tambe na banda pero Corsou a hala completamente fe dje calypso. Si hala completamente awo kita tumba ta domina carnaval na Corsou. Y na Boneiru tambe si bo mira loke cu Fencho bisa tambe cu e influencia di di Rincon, Rincon a cuminsa pasobra bo mira E e rei di tumba ku tin mas tantu titulo ta ta di Rincon. Sí, ta Tiri. Ta Tiri, sí. Ke men dice ki e manera ku nan a a kon ta bisa a organisá i yam'é danki pa tur e tempunan ku e tabata E rei di tumba den Rincon ta un cos grandi. Sí, A esei duel mi ta. cu mi no ta te e weekend ei, pa mi a bula den, pero. Esei tambe tabata un di mi iniciativa, ta for di october mi a cuminsa papia cu Tiri riba dje, mi tin pensa di organisa tal cos, anto lanta Glenn en Friends tambe. Tiri a keda na prome instante el a duda un tiki, enda keda move. Ta te dia cuater di januari nan a tuma den. Nos a pone un jump up e ora ei. Siman pasá na Rincon ta basta hende ta tin riba pia. I tira kanta tur su tumbanan ku tur e shete tumbanan ku la hasi kosa kuné, ku la gana kuné. I te na tin hopi hende ta gosando, papiando di e jump up i nan ta blo pidi ripitishon, pone un ripitishon trobe pasobra la trese hopi rekuerdo, ta hopi hende a. Ora bon Tiri a e prome tumba ku ku Tiri a gana tabata na shete nuebe. La la gana ke tumba Ambiente Cayente ke manta un tumba ku fe shete nuebe hende nan a pone tende trobe nan a djem riba dje. Fe shete nuebe. Un tumba ku ku no a sali ku Tiri gana kuné ta esun e karkó. Esei Rolindo Dortolina gana kuné ku na noven. 97 Rodino gané ku tres pia di fogon. Ta e úniko temen ku a Rolino a kita e koró de tempu i ta tira pasobra e anochi tambe ku e jump up na Rincon e tumba e karkó i ta tur hende ta pidi p'e anto ora ora tira e dal e mi ke men di hende nan e nan a bira loko riba dje. Mi ta bisa bo tres pia di fogon a gana si pero. La gana tiri na segun mi na letra la gané pero den ritmo anto tur dos a bai ku Glenn en Frans no tanto Tiri komo Rolino Dortelina Glenn en Frans akompañando. E banda ku ta tin mas tantu titulo kompañando un un rei di tumba ta kua banda? Ta Glenn en Frans. Glenn en Frans mes? Tin dieskuater dieskuater Kantante, deskuater rei tumba el a kompañá, entre otro Tiri Shete Bia ta tin, Antonio Trinidad tambe el a kompañá, el a bai ku Rolindo, Robo Sances, Johnny Vlijt, ta tin esun Jonathan Clarenda, anyhow dieskuater dieskuater hende el a. Kema e bario, si nos mester cuesta a bes e bario cu tin mas rey di tumba den dje ta Rincon. Ta Rincon, si. Rincon di. Banda di Tiri ta tin Antonio Trinidad, ken mas? Antonio Trinidad, Jonathan Clarenda, Johnny Vlijt, ken mas ta tin? Ta tin Carmen, Carmen Gulo, por cierto defunto Shonka. Tabata e promé reina Di tumba, no di Boneiru so, pero di Antillas. Sí. Sí, e ta e promé dama ku a sali a gana festival di tumba ta ta na Boneiru aki tabata Carmen Carmen Gulu, ke men e tempu ei ta despues na Kòrsou a hañaba ku Elia Isenia Sí, na aki sí. ku Pero na Bon na Boneiru ta tin mas reina di tumba tambe despues? Despues despues hopi aña. Despues hopi aña nos a bin haña un reina di tumba. Mi kier sa ta Julaika Molina, si mi no tin era. Julaika Molina a gané na 2012. Te na 2012 a bolbe haña un reina di tumba, ta Julaika Molina. Anto na 2015 Ta tin otro rey tumba cu ta Marjan Offerman. Anto 2019, aña pasa, tabata JDN Davelaar ta sali. E hobencita ey, JDN Davelaar tambe la sali reina di Tumba Hubenil na Kòrsou, la bin Boneiru sali Reina di Tumba Hubenil, bai den grandi na 2019 keda Reina di Tumba. E tin un rekòrt. Despues a Charlie tin un oyente na liña. Oyente, perdon. Sí, Charlie a menshoná e rei tumbanan ku ta den Rincon. La lubida riba Nel Piar. Efrain Mercera, Mi kier sa ku e gai ki tambe e sali rei tumba ta Serrel, Serrel Yanga tambe e sali rei tumba segun mi. Sí, Serrel Yanga, Efrain, sí korekto. Ta tin Hubert Mercera tambe. Sí. Sí. Segun mi Ibi Mercera tambe ta, Hubert Mercera tambe yega e sali. Sí, korekto. Sí, wel, bon. Ta tin un oyente bisa ku ora ei Charlie menshoná Charlie menshoná riba Rolindo ku a sali rei tumba no ta Glenn and Friends a kompañ'é pero sino ku drama el a bai pasobra nan e tabata músiko e tempu ei pa pa Glenn and Friends. Anto e motibu pakiko el a gana tiri e dia ei ta pasobra nan a pasa, nan a bai den kora. Anto Rolindo si a kanta su tumba den den e tempu. Anto einanan nan a pèrdè punto. Anto ei el a pasobra nan a toka mas den lat. Tamben koku e esun aya, esun di Kòrsou aya ku ta tu el a mira hende nan ta baila esei ki toka wèl. Sí, sí. Des einan tambe a bai e ora ei Rolindo a haña chèns di gana tiri tambe riba e karkó. Sí. Pero trio bo no tin e pies ei? Bo sa, mi ta buskando e piesanan di di karnaval aki den pero. Si lo ta bon pa nos skucha sikiera un punta asina aki no. Wak si mi por logra. Si, mi ta mi ta Mi por puntra komprende Feliciano ora ku. yuda mi for di kas ei. Si, el a yama? No no, por e por yuda mi for di kas mas fásil no. Si. Pero pero ta interesante pa Sa kon kon bosan tabata deal ku otro. E e e mi sa ku ta un fundashon e tambe ta ta esun ku mi amigu Puriey tabata hasi pa e festival di tumba anto ku karnaval. Bosan ta tin un sierto afspraak kon ta traha ku otro, kiko ta deal kon etcetera? Sí, nos tabata, mi ta kòrda e tempu ei. Ku esta ku Bano, Bano Puriey. Mi ta kòrda ku Asombo, Asosiashon di Músiko a esun ku a tuma e festival over. Nan a ofresé hopi aña te despues nos mes a tum'é ke men Fukabo tum'é, tum'é for di Asombo. Pero tempu Asombo tabata teniendo nos tabata di so Festival di Tumba. A wòrdu lantá komo un fundraising, un rekoudashon i fondo pa karnaval. Anto asina el a keda ke men nan tabata tene festival di tumba anto nan ta duna karnaval un sierto montante pa nos a organisá karnaval. Te despues mi ta kere na 97, si, 97 nos a tum'é kompletamente over organisá ke men e ora ei. Ku Cabo mes ta organisá festival, e mes ta organisá karnaval tambe. Ta basta trabou e ori. Sí, e Sobra palaga. Ta dos kos diferente bo bisa pasobra esaki bo tin ku atendé ku pa organisá e festival anto aki e banda bo tin ku organisá e karnaval mes tambe. Sí, anto esun ta pisa hopi den festival pasobra karnaval kon ku bai bin ta e gruponan ta karnaval e organisashon mes ta ke men ta un programa bo a traha sòru pa e kana asina ei e gruponan ta kosa pero. Festival di tumba si tabatin wasi tur e trabounan ku ta tin ei i festival di tumba ta tabata kosta hopi spesialmente den ekipo di sonidonan i ta hopi sèn bo ta tin ku paga pa e kosnan. Bo ta tin hopi sponsor? Bon ta tin sponsor si e temponan e serbesnan tabata tabata yuda manera awor aki mi a ripara ku no tin ningun serbes. Bo ta koperá ku karnaval ku ta den karnaval pero e tempunan aya bo ta haña serbesanan tabata paso te ora bon karnaval den esun ku a gana ta e serbes paso te hende ta bebe di ei mas tantu ku nunka si. O gobièrnu mes. Gobièrnu tambe tabata duna un suma i ke tu bai gobièrnu ta koperá ku karnaval nan ta haña sierto suma. Sí. Anto ora ora kaba mester traha un relato pa gobièrnu Sí, kon mester a usa traha un esei? relato pa bo pa bo haña pa e siguiente aña E siguiente aña. Awor a yega i pasa ku por ta un traha relato anto a keda sin haña òf semper tur kos a kana bon? Sí, E relashon semper tur ta kos a bon. kana bon. Bon, e temporada ku mi ta ta ei semper a kana bon pasobra nos ta na final nos ta traha nos kosnan entregá pa nan mira ta kon. Con e sèn cu nan a duna a bai etcetera. E men den Charlie su temporada e cosa cana bon. Paso ta tin un biaha ta tin Mi cuenta tin cu un nan un par mi ma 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 perde logra tur cu recibo nan Feliciano. nan pon e recibo des ora y di mes nan bo perde recibo con bo declara cos of ta con daña sèn otro biaha. Ma logra cu Feliciano yuda nos fo'i cas ei pa Sí. haña algun di e tumbanan di di Tiri. Di Tiri, sí. Bueno, es un promé, es un promé promé que el a gana kuné. Na aña. Na aña ki aña? Ta ken me? Charlie Es un promé ku el a gana kuné Sí. tabata Tiri a gana Ambiente Cayente. Ambiente. Aña kuantu? Shete. 79. Shete nuebe. Pero es es un prome prome mes di Antonio mes o esey tampoco? Ay shete nuebe ma bo cuarenta aña pasa. Es un prome di Antonio na shete cinco tabata uni hunto den carnaval ta cuadra cla tipico cariñoso compañero. Esey si nos no tin. Lamentablemente nos no tine. Esun di tiri? Esun prome? No tin? Esun prome prome nos no tine. Ah caramba. Ta kico Cual si nomber tin di tiri? Bon, laga nos wak Karko ta ei. mi tin. Alo yama tiri laga mi kant'é. Si, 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 por. Tin, tin karko. Karko ta esun ku nan a gusta masha. Si. Pero e no a sali. En sali. En sali. Esei Rolindo. Mi tin analis'é, hasié mihó. Si. Pero John. Hopi bon, pidi bon p'e, sigur si dispuesto. Sin curia ta un bon sombré. Tutti frutti di seis. Sigui cuné, anto tur cu tin. Esey ta esnan cu nos tin den cos aki. No, e ori wak uno cu a haci furor den eseynan. Pidi bon p'e. Pidi bon p'e? Si, esey ta un tumba tambe ca dal na aña 85 esey ta dal. Aña 85. Ku e telefon aki tante. Pero si despues di despues di tiri komo esun ka gana mas tantu bia ken ta sigui? Despues di tiri. Tin un hende tambe ta bisa ku e dispuesto tambe dal bon. Pero laga nos ban wak esun aki di pidi bon p'e un ratu nos a skucha un pida di dje. A la largo mata un grito. Conta vai, conta vai. Dirigente va a contestar mi. Ta hopi bon, ta hopi bon, ta hopi bon, eta. Solución sin desunión. La camilla nacer cantón. Así na mi mira más mío. Ay, opibón, ay, opibón. El grupo na menina montón. Carnaval tapó el control. Fresco, pancho y varón. Un grito se falla nunca. Oh, oh. Vamos a mitad pasa pan vivo. Carnaval, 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 Boneiru ta den ambiente. Ay sí, ay sí. Un programa m'a ofresé ante pueblo a reakshoná. Si ta pa carnaval, sigur sí, sigur sí. Dispuesto, e programa ta enserá. Hopi ambiente pa carnaval, kanto, goso, alegria, anto hopi basilon. Hopi ambiente mi pueblo con carnaval. Sigur sí, dispuesto. Ay, tur hende dispuesto pa sigui ku carnaval. Sigur sí, dispuesto. Mi pueblo ta kanta den koro carnaval. Sigur sí, dispuesto. Carnaval, carnaval, carnaval. Sigur sí, dispuesto. Hasta aquí, tuma aquí, carnaval. Sigur sí, dispuesto. Sí, ok. Nos a laga oyente skucha djis un punta di algun di e kanshonnan. Anto ta hopi tin. Dus si nos bai bek den tempu, ademas tin hopinan ku nos no por logra haña nan awor. Esun e prome kanshon ku nos lo ta deseá ta esun di Antonio, pero nos no por haña awor aki. Charlie, bo men tin CD di tur e tumbanan? Si, mi tin, pero mi ta tin e stek, pero mi. Charlie lubida e stek na kas. Lubida e stek? Si, mi ta tin te. Si ta bon ku mi ta kere ku lo bo por pasa un dia serka Feliciano, anto pa. Bueno, ta serka Feliciano mesmo e nan ta tin. No, bo sa ki ta pasa pasobra nos ta tin un tempu ku nos a pèrdè hopi file. Anto hopi dje tumbanan ei nos a pèrdè nan. Sí, anto ta bon ku si si bo tin nan Charlie bo por bo por rekuperá trese nan asina ku nos por rekuperá nan bèk. Bon? Hopi bon. Sí, m'a mira Johnny Vlijt mes a tres aña tres otro, 2008, 2009, 2010, segun mi. Sí, Johnny Vlijt a gana dos, 2008, 2009, 2010. Ta hopi fuerte. Sí, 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 Johnny ta ta duro semper. Despues di, despues di tira esunnan a bai, Rolino Dortelina tambe a bai, el a sali tres bia, el a keda korona, Johnny Vlijt, anto. Antonio Trinidad tambe ta esunnan a bai. Ka koe mas tantu. Despues no esunnan a bai dos bia tabata ka gana dos bia tabata entre otro Robo Sanchez. Wilson Frans. Wils no Wilson Frans no Luigi Stasi. Luigi Stasi mi mira. Wilson Frans no bai dos bia tambe? No, Wilson Frans un bia la bai. La gana si na Kòrsou, la yega sali rei tumba na Kòrsou. Wilson Frans a gana na 2016. Eddie Milan tambe? Abri? Eddie Milan tambe ku e tres? Eddie Milan, Eddie Milan tabata 2013, Dos mi mira te esina leu. No, dos, dos bia, dos bia lo bai Eddie Milan. No, tres. Tres, si. Si, 88, 92 ku 88, si, tres. Anto ku 2013. Si. Si, tambe ta un di fuerte. Si, tabata un di fuertenan, si. Sí, pero mi ta kere tin bastante informacion si di di reynan di tumba. Correcto. Con esey a bay y e gruponan, gruponan ta varia den cantidad. E cual aña ta tin e cantidad di grupo mas tanto? Mi ta corda e tempo cu e carnaval tabata mas A tempu ku nan wak Antonio na 93, na 93 e karnaval tabata mas grandi, mi ta kòrda e tempu ei si tabata tin dos grupo di mas o ménos di diesinku hende, nos tabata pasa kaya grandi dos biaha. Ku ta tin ku ta tin dos grupo di diesinku hende e ora kabes ora. Kabes tabata drentando na na TCB. Ainda e rabo tabata mas o menos dilanti di Botica Boneiru. Ke men ku ta tin un un grupo ku 30 hende asina aki den dje, e lo ta pega, nan lo pega huntu. Si. I ta nèt e aña ei tambe por bisa ku a. A bin un mancha den den carnaval a tin tiramento net na na dilanti banco den aña y dame a trece ante esey a pone esey a pone cu carnaval a cay un tiki e siguiente aña no ta tin masha movecion la cay un tiki awor aki la cuminsa ta crece trobe. Si, Charlie, nos lo tin cu wak un otro dia, nos lo combersa, pero awe Ta te kinan nos por yega. Awel bo. Mi ta gradeci bo inmensamente pa a haci nos e bishita aki. Ok. Cu nos por a combersa di carnaval y di festival di tumba. Y nos ta spera cu un otro ocasion nos por sigui combersa. Si, mi ta ey. Pa oyentenan tambe, Chon, nos ta yama danki. Si, nos ta yama danki y y te otro siman cu Dios ke. Un feliz weekend pa tur tur nos oyentenan. Tio Ronnie. Nos ta keda te akinan ku Beko. Bos di Boneiru, imitabel pero nunka igualabel. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon.